Къамел деш ю Маршо радио. Карарчу беттан 13-чохь мехкан куьйгалхочо Кадыров Рамзана дӀадоьхначу цхьаьнакхетарехь критика йина шен режим емалъечу малхбузехь бехачарна. Регионан урхалхочо дӀахьедина меттигерчу хаамийн гӀирсийн болх катоьхна дикаллица жигарабаккха беза аьлла. Медиан болх хийцар тӀедиллина Кадыровс шена хьалхо хиллачу гӀоьнчана Дудаев Ахьмадана. Делахь оцу декъехь коьртаниг иза хир вац. Жоьпалла кхочушдийр ду республикан парламентан спикеро Даудов Мухьаммада. Дудаевс шен Грозный телеканалехь ара мел хоьцу контентан терго латтор тӀедиллина цунна. 10 дийнахь иттех кхечо дӀаяьхьира Кадыровс. Цу цхьаьнакхетаршкахь шен болх нийса бовзийтар, Ӏорабаккхар хьоьхура цо журналисташна. Оцу хьокъехь махкарчу Грозный телеканалан активистца дийцина а ца Ӏаш, министрийн кабинетан декъашхошца вовшахкхетар хуьлура Кадыровна. Къаьсттина Нохчийчоьнан куьйгалхочун халонга даьлларг дара шен мостагӀчуьнца дебаташкахь шен агӀончийн ницкъ ца тоар. Республика юхаметтахӀотторехь дац Кадыров Ахьмада мел дакъа лаьцна публикана дӀахаийта. Ичкерин агӀончийн шалхо а гойтуш, хаамийн гӀирсийн болх эвсарбаккха тӀедожийра цо шен репортёршца тӀаьххьара хиллачу кхеташонехь. Схьахетарехь, идеологин мостагӀаш дуьхьал яккха дагахь бу уьш йолу администрацин ресурс. Кадыровс билгалдаьккхина, оцу бинчу балхах жоп Дудаев Ахьмадера санна, хӀора болийначу информацин тӀамехь дакъалоцучу мел волчуьнгара доьхур ду аьлла. Регионан куьйгалхочо Ичкерин агӀончаш эшо хан елла шен журналисташна. Буьйцург бу кхо бутт. Дог йовхо Кадыров «Иллюзия» программа дӀахьош волчу Ахмадов Чингизах. Цуьнан программе богӀучу хьешаша дуьйцу мехкан урхаллехь лаьттачу Ӏедална товш долчу кепехь 90-чу шерашкахь республикехь хиллачу хиламех. Соьлжа-ГӀалара схьахьоьлучу лакхарчу доьшийлан хьехархочунна Асланна хетарехь, меттигерчу политикан элитан жигаралла шен дех вон дош алар Кадыровс лазамца тӀеоьцуш хиларца доьзна ду. Кху заманан Нохчийчохь Ахьмадан цӀе легендашна юкъа хьарчийна ю. Цхьадерг нахана дагадогӀучуьнца бӀостанехьа нисло. Меттигерчу телевизионехь кхин дуьйцуш хӀума а дац, Кадыров, цуьнан доьзалш хестор бен. Оцу суьрто дарбо бахархой. Дукхахберш телевизионе хьовсуш а бац. Республикехь тоххара мила ву ца хиъначу тумсонан роликаш йийцар йо тахана, дуьйцу къамел дечо Кавказ.Реалиин портале. Адвоката Садаханов Заурбека билгалдаккхарехь, шайн оппоненташка ладогӀа ца лаар, уьш шайн мостагӀий хетар Кадыровн, цуьнан агӀончийн иштта специфика ю. Оцу шина а политикан ницкъаш кадыровхошна, Ичкерин агӀончашна юкъахь даим хилла къовсаме дуьхьал хӀоттар. ХӀинццалц цхьа пассиве гуш дарий? Нийса ца хета цунна оппоненташ вовшашка меттаза къамелаш деш, вовшийн цара эшна беш. ЛартӀа ца хета цунна вовшашна дуьхьал ницкъ гӀаттош, чӀагӀдо адвокато. Къийсаме яьллачу шина агӀоне дискуссеран томехь гӀиллакхе хилийта бохуш кхайкхам беш. Материалан автор ву Кавказ.Реалиин корреспондент Билалов МаӀаз.